ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ Manipuri Pamel Wari YouTube channel miyeng tabiriba miyoisingbu channel asigi maikaidagi taramna oksabaga loinana ikoknona khoiromjari ngasisu mayamgi mafamda khodol tamnanabagi damak puduna laksari NINGAMHOUKHIDRABA THAWAI hairiba wari asigi nipansuba tangka mayamna ngasigi wari asibu tabiraba matungda channel asibu nungsibiba amadi wari asibu iduna thabirakpi Sangita Lousambam hairiba writer asibu pukning thaugatpiba oina subscribe amamam tang tawbiduna support tawbiramu haijari ngasigi wari NINGAMHOUKHIDRABA THAWAI nipansuba tangkak mayamda khudol tamjage taminasi anidu chada thaktabagi masasu charam chadatnari mafamdu aduki matik songbana ising khawrang labasu lok makha kumduna thakke hairabasu lambi thokpam khangdabana upai laikiramdi asumna khanghaudana makhoi ani wana mafamduda siba tarabra hainasu wahang kaya hangnarakhi lambi leiri khanduna chatlurabasu makhoi anina tumduna leiramba mafamdumak hektamak tai haujikti makhoi ani nupa oirabasu akiba nungaitaba kaya amasu faurakhi ngarangdagi ngasi fawba oiriba tawriba mawongsingnasu singnaba helai heloina selabra lamlaima oknarabra wakal mawan khanarakhi asumna makhoi anido lambi thokpam khangkhidre mangaldo kari khalaklabano khangde khangaudana khonjal hauna laurai karino kadaidano aina leirisibo tholo ola mafam sida leiba laipunamak aibu hatokpiro asum haina kanna lauduna kablakthi loya mangalgi matau yengba ngamdaduna tapna hairi mangal se toklo aikhoi ani mafam sida asumna lauduna leiba kanaroi khangle aikhoi nigi aroiba mafam sida oirani asumna haiduna loya makhol thokna kablakhi mangal loya da sauna mamitto khana yengduna hairi masipuna makse nangna thokanba ngaktani nangna haiba aina yarubadagi khudongthiba kayase nang lebani nangdi marup hatpa mi ne mi loya ngakna karino nangna haidubo nangmu ngaurabro ngaure ai ngaure nangna ngahonbani nungaina tumduna leijaramba aibu nangna ahingduda nupi amana isai sai yenglusi haiduna aibu namduna koktokhiba natra nangna haibdo aina thajarubadagi ngasidi aisu ngaure loya wa amata ngangkhidri tuminna lukthaduna sut kaptuna laiki mangal asawbadu fathaba ngamdaduna loya bu hatlage haibagi matagum namsilli loya na akarino mangal nangna khalise fare ai bu halo aduga ai wa amata haiki nang simadi hana takho mangal loya da namsilambadu thadokduna khon kalapna sauna kari amu walige ha hayo nang pendribo hayo kari amu walige loya sauningbanadi masa pumba thak niklabani adubu phadaduna tapna mangalda munna yengduna haire fare aingonda da iran sibado tawgano aidi ngarang phanakana yakidabani nangna nupido thilluse haibado nangna takman badudagi aisu yakibani nupido aikhoina hana masak khangbasu natti kanano kadai dagino haibasu khangjingai magi matung induna chatlubagi thokkiba ngaktani asumna anidu nangna lanbani nangna thokhalibani yetnaduna leiringai matamdi asum haukhibana numit tasalakli anidu mamsilakpaduda hena pakhattuna yetnaduna saunaramba toktuna anido punna amuk kaminai ikhang khangawdana akanba nungsit sitpa horai matang chadana khakpa lauba kaya haurakhi jingmaida hauriba achauba u kaya su sapu kallaba nonglei nungsitna humbada bom amamam tang tuba horakhi tapna chalamba loki isingsu irau khol kallaba irei amagum ithak horakhi imai zona cheliba raichin chawraba chingi maikai khuding hojikti isingna ikoi koisin khare matau adu ubada chanphamdi khangdam loya amadi mangal kanna lauduna makhut anido samnaduna koichen cheli fana kana chelabasu maikai khuding chingnungi uwa kayana thatkhibana upai laikhidi pambai leirakraduna anido chetna konchinnaduna amuk punna kaminai asumna leiringai talaktuda khanghaudana makhoi anigi nakalda nupidusu
kaptuna leiramki. Matau adu ubada anidu ngakpana kham thengki. Akibasu helaki. Masa pumba thak thak nikna nupiduda yengi. Mahapu ubada kire haiba nupiduna su khangi. Asumna nupiduna tapna hari. Kiganu. Karigi kiribano. Nakhoi ani khudong thiba karisu thokloye. Mafamse aigi sanafamni. Nupidugi wahaido tabada hana kirambadagi amuk hena akiba helaki. Makhut anidu chetna paisinai karigisu kiroi. Suklaba umang chawkraba sing adubu maikai khuding isingna ikoi koisinkhre. Aduga nupidusu ngasai makai mafamsida uba nati. Khangawdana khudakta tholakpani. Asumna loya amadi mangal ki haiduna chenbasu yada upai leitana nupiduda yenglaga kaptuna chawna mangalna hairi. He nupi nang kanano nangna aikhoibu namthak tawraga nufamsida puraklibase karigino. Loyana su amuk hayo nang kanano nasaksu fajana uhande nangbu kanano mira laira natraga heloi haibaduro. Mangal asawbatu phathaba ngamlaktraduna manakta taramba chai ama khunkatli nupiduda kange tawi makhoi ani sawre khangbadagi asawbado tapthanaba khonjal tapna hairi. Ngaikho sagot khinu hana hekta sagot pase phattaba lakani adugi saru nungaiba wari sase. Mangal nupidugi wahai singdo tabada amukka hena sawgalaktuna he nang kanano haujik noi nupigi thaunabi kethanok thaba matam nati nangna aikoi sibu kari oina uge hayo nang kanano. Nupiduna khumba nangdringai loya pakhatna mamit mana yumkhattuna mangal tu yango singi ireise kansilakle aikoi gi makai tamna chenchele tu nang udro se aikoi kadai dono thawai hingnaba chelasi haujik aikoi ni kadai da amuk thawai hingnaba chenchi hairibano chenpham laiti sirabasu mafamsida siradabani. Mangal gi nufa thokpa matau aduda nupi ado aduki matik penjarami. Thawai tana kanna noktuna mangalda amuk yengladuna asumna hari. Ai pele ngasidi aigi ningba thunglani ai pele. Matham kuina aigi awaba kanana su khangbidana lakpa. Ngasidi aigi awaba nungaitaba pendaba kudimak soidana koklagani. Nupiduna thawai tana nokpado ubada mangal ingak-ngakna amuk hari. He nupi nangbu angawbiro nokano taningde. Loya di makhoi anina sanariba waridu thawaina tarudi. Akiba pakatpana masado fere haiduna chumna lefa fawba ngamdre. Nupidugi sakti angakpani. Nupiduna thawai tana kanna nokpado chingdugi akoibada maikei salai khangda chelamba ischel tapna nemthakhirami. Matau udu ubada mangalsu hojikti akiba fawrakle. Nonglai nungsit khakpa lawba pumba lepkre. Hojikti atiyasu thabalgi mangalna phingau phawbagum pungan ngalakhi. Asumna loya amadi mangal kibana makol thokna kapsaba phawba ngamkhidre. Nupiduna anidugi mataubu nungsina yenglaga tapna hari. Kigano karigi kiribano yengo hojikti atiyase yang hangli. Aina nakhoi anida changyeng tawbani. Nakhoi gi mitta ising oina uhanbani. Hojikti karimata tawdre tu yengo. Loya marol suboi sudoboi thak niktuna hari. Karino nangna aikhoida asumna khudong thiba nang haliba hayo nangi kari nungaibano aikhoibu asumna wahalaga. Loya mangal nakhoi ani aibu kigano aisu mini taibang mi aina mamangda tawkhiba singdudi aina nakhoi anigi thauna yengbani madugi damang aibu warogano. Adudi hayo nang matau karamna mafamsida lairiba mi taba khunsu ude kadaidano aikhoina lairiba mafamse. Loya kanna kappa haurai yumda aikhoibu imana ichena soidana thiramgani kadomdano kadaidano aina lairiba asumna haiduna murum sonduna tengthaduna kablai. Nangsu ima amadi iche nungsibra hayo nungsibra karino taibangsida mama mapa machin manau nungsidaba kanabu laibagi. Hoi chumme taibangsida machin manau nungsidaba kanasu laiti. Aigisu nungsiraba ima baba ichin inau lai. Mangal wa marak thattuna haujik adugi matam natre hayo nang kanano nangi asengba sakpamsu aikhoida uhande. Hoi
ai soidana kanano haibado takani adudi hairo aikoina leirise kadaidano ai haige munna taro mafamse yamna sukpa umang amagi mafamni ahingba taibang mi amana satke uzage haibada hekta yauba ngamdaba jingni mangal wahaido tabada pakhatna haire ha kari haiba mafamse ahingba mi amatana changba ngamdaba adudi hayo aikoise asiba haibaduro thawaido nokfet tawi aduga haire natte adumna pakhatkanu nakhoi anidi asiba natte noibu aina mafamsida purakpani kari haiba nangna hojikta haikibadai ahingba taibang midi changba ngamdi nang hayo aikhoigi chingnabase amukta ko hallo aikhoise asiba haibado oirabra thawaiduna anigi nakanda tapna phamta duna haire se ai hairage munna taro ching asigi maming ngaina ching kawi maming se tabada nakhoi ani ningsingba ngambra mamangai ipa epu singna wari oina liduna isai oina saktuna saithaduna takpiramba pakhang chama siraga laisa chama ngaina sing laisa chama siraga pakhang chama ngaina sing mafam ase munna akoi base yeng maming ngaina sing haibaduni lao hagolo aigi tung ilo asumna nupido makhut thinduna tu ada khonglambi ama leiribase ubra nungsidra yenguni mangal amadi loya hagatuna yengi ure nupiduna makhut thinduna takliba khonglambido yengbada asuki matik pukning nungsi ufulsu thangba mali lambido mangalna tapna nupiduda hangi asigi apikpa khonglambi se kamaina leiramino asida kana kana di chatpa jano misu changba ngamde hai sagumba chatkibagi lambira thawaido kari khalaklabano khangdi ningamdana thamoi sokna machinda kari no murum sonduna kablakhi ai lambi sida chatningdri chattabadi yadre ko loyana matam aduda kaidoragi kabladi aikhoigi singnabaje amukta kokhanbiyo nupiduna kapna hairi lamse sa kaina chatkibagi lambi nati asiba thawai kaya chatkibagi lambi ni nakhoisu hayeng siraba matamda soitana chatkadaba leirabani tu yengo tabra khonjelse ani du chap manaba wahaida taye aikhoina tariba khonjel sibu karino mi kharana tengthaduna kappagi makhol oina su tai aduga nokpagi khonjel oina su tari aduga isai sakpagi makhol oina su tabagum su tawi laksin badi ngamdre kana no makhoibo chumme noina hairi bado se ai gyan tanaba taklagi chatliba sing ase asiba thawai ngaktani makhoi gi lanthungpham yongnaba chatlibani isai sakpa kanagumbi kharagi thawaina isai saktuna chali aduga ningamdana sikhiba thawai kayana pendabagi tengthadana kanna kaptuna chatlibani manung matam chana sikhiba thawai singna harauna noktuna chatli makhan mawong kayani magi hinglingaida tauba hinaba singduni taunaduna chatlibase tu yengo nupa amadi nungaina harauna noktuna chatlibase mangal amadi loya masakti ubanati khonjal tamak tabani mayamna kapliba nokliba kayado chupnatagi nupidugi mamitta ubasingdo takpani haibani nupiduna amuk makhatare lao hajikti nakhoi mafamsida kuina leiba yararoi aigi itung ilo asumna haiduna mang thaduna tapna chatli makhoi anisu nupidugi tung induna chatli mangal wakhaldi leitaba ngamdi kisu kiribani suklaba umang aduda kanano karino khangdriba nupi adugi matung induna chatlibado mamangda nupiduna likhiba wari tahankiba khonjal kaya ningsinglaga amukka hena akiba asum helakhi loyasu kiribani adubu ching asidagi lanthoklabadi haiduna nupidugi matung illibani asumna ahumdo ching adu lanthokli nupidudi magi masada awaba chokthabagi mami kari amatasu takhiramdi aduga makhoi anidi ngarangdagi chada thaktabana henjinna masado chokthari makhong thangba fauba ngamlakhidri nupiduna makhoi anida yenglaga haire
Haujikti sing ase lanthokle nakhoi ani yam wana su ure mafam sida lengdana leiramo ai noigi chana na bakhara lauruge asumna hairam laga khanghaudana una mitmangdagi mangkhirami matau adu ubada makhoi ani khangprek khangna ima haiduna kanna lauramaga gyan adum mangkhirami asomdana loyagi mama machi amadi mangalgi mama mapa masana mafam khangdana mangkhibado asuki matik thawai wana koithi thijarami mangalgi mapana karino akoina hujik tawgadaba ai kari tawgadabano wakhal tadre loyagi mama sut kaptuna hairi imagi ibungo nangna chatkibado kadaidano isagi masak udaba ima ngawre imana lairabi oirubana isagi ningbasu thunganba ngamdre khanduna imabu warauduna chatlabara loyagi masena mamabu themjini ima che toklo ekhoi thoibado karisu tawramoi mangal makhoi ani mafam amada soidana leiramganeba mangalgi mama tengthaduna kapli isado mabuk chahobani kadaida kanagi yumda chak charamgani imagi mangal imadi mangjari nakhada nanaw leibasu natti nathakta nache leibasu natta imagi di manini imabu kari oyu haibano asumna haiduna kaplambadagi gyan mangduna tuminna laikri mapana mama nangbu tabro hagolose asumna haiduna masa adu nomi loyagi masena ising lauruduna ising tharabasu gyan tarakhidre mayam pakhatna hospital da thuna pukhali mangalgi mapado angaubagum choiro lonba haurakhi karino aina hojik tawgadaba isana kadaida aduga mama sina kamdauba loyagi mamana machanupida hairi ibema nopasingi phondo amuktak chatpra yengo ima makhoi anigi phone di yumda lehauri dudi mangalgi mama tapna mamit pangthorakhi mama nangbu wakhal tarabro se tapna hago chisi moi pabo isado karamna tawramgani fattaba minaga isa singdo hatok piramladra nongmata yumda halaktaba yawkidabani asumna haiduna amuk kappa hori yare se toklo isado karisu tawramoi warsu wana ahingse khanglasi nangsu nasado warani potharo hayeng nonghek nganbaga police ta pause pirugi asumna punna hayeng kari tawsige haibado tanaduna leiri ahing ado thengjilakli somdana mangal amadi loya ningaidana tumli nupidu hojikti makhoi anigi manakta lakli ningaidana tumlaga leibado munna yengduna sut kappi nupiduna kappagi khonjal tabada ani du makeup khangtok thoktuna phok hawgatuna chenge tawi ngaikho kadaidano nakhoi anina chenge tawriba chengano se aina purakliba acha athakse khara chase charoi akhoi bu thadokpiyo kayam kuina asumna akhoi bu opigi gi habano loyasu charoi nangna piyo pose pijaraga akhoi bu kadaida amuk sumduna pubihi gi habano nupiduna amuk nakhoi ani ngarangdagi karimata charaktabagi nasado yam chokthana uri se charo ai noida karimata tawroye pakhat kanu se ai bu thajaw ai aduk hakna phattabadi natte mangal nupiduna pirakpa acha athakto tap lawi mangalna lawbaduda nupido harawna nokphet tawna charo nupidugi masakti makhoi anina uba natte nupido masamana ifa fai mamai dusu masamna tangkhai ama kopi ifa fariba masamdugi mathakta manjunnaraba phi angauba ama kopi masak udrabasu phi angauba setlabasu masamana ifa fajarabasu adu hakna yengbada akibadi pokti isam samba wakhal choirabi angaubi nupi amagum makhoi anigi mamitta uhali loyana mangalda munna yengduna hairi karigino mata nangna angaubi sina piba poto lauridi pitokko mangonda aidi saba ngamoi mangal ngahak wakhal tawi hoine loyana hairi basi asumba amasu lai heloina chelabadi kari no yam pijaraga mi to ngaholi ka hainai ko masigi na pisina kana oijano masibu heloi haibadura natraga angaubiga oirajala
ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯣꯌꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯪꯉꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯉꯤꯕ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯂꯦꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯪꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯩ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯉꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯣꯌꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥ ꯈꯤ ꯈꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯦꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 9ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ